Ok, það sem maður kannski best þarft að átta því á til þess að að smá skilningur á þessu hérna viðfangsefni. Það skulum sjá. Það að vita alveg hvað þetta þýðir. Og þetta. En þýðir fjöldi. Hérna, við erum að tala fjöldan í mengjum. Fjöldi staka sem við erum nú að tölur. Ok, og þetta hérna, tvennt, skulum sjá. Hérna það þýðir það sem að í öllu mengjunum heildarfjöldi staka í öllu mengjunum eða báðum í þessu tilfelli þannig að við erum að tala það sem samanlagt hérna og hérna en sé sama tala hérna eins og einn og einn þá hann ekki talin tvisvar Þannig að tökum dæmi, 1, 2, 3, 1, 2, 4. Hérna sérðu 6, 3 í hverju mengi, en heildatalan sem heildatölunar í mengjunum samt bara þessi, þessi, þessi og þessi. Því að við megum ekki telja þetta þegar við teljum heildarfjöldan úr báðum mengjum. Þá teljum við ekki þetta. En við skulum snúa okkur dæminu. Þannig að núna ertu með, það eiginlega þrjár leiðir til að sýna þetta. Það líka að sýna því smá formúlu sem að ég þarna, að rifju upp og þarna. En nú skulum við skoða tölunar. Við erum að fara að finna B ef A 8 og allt sem samanlegt í mengjunum er 14. En það sem í báðum mengjunum tveir. Þetta þýðir það sem í báðum mengjunum og þetta samanlagt. Það segir mér eiginlega að það 14 tölur í báðum mengjunum. Í báðum mengjunum eins og tvær tölur sem tvítaldar. Þannig að þær ekki taldar í öðru menginu eins og hérna. Eins og þessar hérna. Þær ekki taldar þegar við tökum heildatölu fjóra. En það verða að vera talda þegar við tökum 3 og 3. Og þannig að við erum að tala hérna 14 tölur sem í báðum mengjunum og svo það sem ekki taldar í öðru mengjunu, það hljóta verið þess að 2. Þannig að 14 plus 2 heildartala mengjana. Þannig að við erum í 16 tölum í heildina. Og við sjáum að 8 hérna, þannig að séu 16 og við vitum að það 8 í A, þá hlýtum mismunurinn að vera í B. Þannig að B 8. Þetta dæmi 1. Dæmi A. Ég skal gera B fyrir þig líka og þegar þú gerir þetta, þá myndi ég sem sagt, reyna að spjara mig á dæminu áður en að horfir á vídeo frá mér. Og já,